may tampukan kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mang tadrayaw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngeg. Paglinglingayan kabayatan tiin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Nagadutin pa-deliver mo abagas kan groceries, Erika bakit? An-anom na kita? Di mo pakibibiyangan da kita, si ka Joel. Ne. Di mo ibagang agpatakder kang matiti sari-sari store mo. Ay nawaw, saan awan ti plano kung agpatakdar iti sari-sari store. Anya nga rod nga Para iti sumaro no a vlog ko dagita. Anya? Mangtudak iti tulong kadag iti marigrigat dito'y lugar tayo. Isumaman ti vlog ko, isungamin ti uso itaket. I-video mo amang tun kay titulong, kasta ka day. Wan lakay. Ay nawaw. Mabalin mo't at tumulong ka nga ora-awan kamera. Di na ka di pakibiyangan. Di mo ka di pakibiyangan ti diskartik mat. Ay nawaw ka. Anya ti umay mo ibaga, Mari Erika? Adalaan kayat ko asaludsudan ken ka, Mare. Anya na ita, Mare? Saludsudak no itisigod ka di akalapaw ni Tata Wilson ti ayan na ita. Wan. Oh, apay ni uncle ko, Mare? At dabastit at tulong nga itad ko kenkwana. Tulong? Wan, bagas ken bastit a groceries, Mare. Ay, nawaw! Agyaman ako unay, Mare. Ay na, agyaman ak tanalagip mo ni uncle ko. Talagang asinsado ka ita, Mare. Ay, awan anyaman na, Mare. Inayon ko nga rudan tinagan na itilistaan ko, Amangan no addapay ammom amabalin na matulungan, Mare. Ni Nana Elisa ngay? Ay, wan. Addapay gayam ni Nana Elisa. Iti ayanda nga ro ti sumaruno apapanak, Mare. Agamanak, Mare. Anya ti may imbaga ni Erika, anak ko. Sinaludsod na laang no itisigod akalapaw ni Uncle Wilson ti pagnanaudan na ita, nanang. Ay nawaw, apay ka no ni Uncle mo a Wilson. Ikan na ka no ititulong, nanang. Na, itaban pa'y. Amumat, content creator day ta kalugaran tayo, nanang. Dakil siguro ati sweldo na. So, mangtid mo tin ititulong ita. Isa bagay. Ado mo piman ang ti followers na. Win nanang, naimbaglaangan tanalagip na ni uncle. Isupay mo't adda ti maawat ni uncle abagas. Agrubat akon bakit? Dumagas ka kadi iti ayanda Freda, lakay. Why? Happen ni Freda? Ibagam tuman nga umay dito'y balay. Tarugyan mi ti agiwaras iti bagas ken groceries. Ibagam akasapulak manan ti tulong na. Ikaktumat lang iti gungguna na numalpas ti aramiden me. Wala, sana busy. Ipuspon na pailaang ti aramiden na kuma. Saan amadanagan tapag dubliag ti tangdan na ita. Apay kami na di mo inchat ang sapsapa bakit? Inchat ko ngam di na pay mat nabasa. Ibagam tun ken kwa na. Ibagam nga umay adagos, tagur uraya. Naimbagal daw mo, Tata Wilson. Kastamit ka na kayaw. Ano ti gagarayaw, Erika? Imay kami, taadabastit abagas ken groceries nga itadmi ka na kayo, Tata. Ay nawaw. Ay, agyaman ak unay at nalagip nak. Ibidyo mi Tata. Oo, sige. Umisem kayo, Tata. Ay, anya pa ti maramay. Awatan niyo laang titulong nga itadmi, Tata. Ken agyaman kayo. Laita ka nilaang? Uwan, Tata. Nalakalaang. Agpwisto kayo nga rudan. Tarugyan tayo. Kumusta ti panagiwaras yung titulong ka iti kalugaran tayo? Nasaya at matlakay.
Nawarasan amin anay lista. Naibidyo matlaang. I-post mo manan iti Facebook mo. Wan tapno masubot ko matigastos ko. Anya? Ay nawaw, praktikal laang da tao lakay. Dakkel matipuunan nga inruar ko para iti da ito'y ablag ko lakay. Saan mat amabalin nga wan ti agsubli kanyak Di pa'y kat malugi no bilang laang. No kasta, nangtad ka iti tulong tapno pagkwartaam na iti mamirmiraot akalugaran tayaw. Ita apanawan, masapol nga agbalin tayo praktikal lakay. Peke ti panang tulong mo karag iti kalugaran tayo no kasta ti kapanunuta. Kaya't mula nga pagkwartaan na iti mamirmiraot akalugaran tayo, iso akong di tulong kakanuman. Wen takastay na kunaklakay, adamat puunan nga inruar ko. Di ka makauawat mat. No awanan ti bagam, di nakdisturbon. Tapno ma-edit ko adagos ti video nga i-post ko itarabi Kumusta kayon, dayan kaanakan? Ay nawaw, da kayo gayom dayta, Uncle Wilson. Nakaumay kayo man. Adda ka day ni Nanang Mau? Ay, adda tinapanan na, Uncle. Ano sam nga urayan Sigurado paawid din dayjay. Ay, gayam. Nakitak ti video nga in-post ni Mari Erica, Uncle. 5 kilos bagas gayam tinawat yo. Wain kaanakan. 5 kilo bagas, dilata, noodles, gatas. Oh, ay kapag yamanan lata, tada ti inted na kada kayo, rekas kasano, Uncle. Wen isupay mo na dya manayunan. Pudno lang unay, Uncle. Narigat yagsapol iti kwarta ita panawen. Nang runa pa iti kasta nga idadyo. Ay wain, no da kami anataengan. Talaga nga awan ti mayat amang tangdan kada kami. Ta nakapsot kami ngagtrabaho. Pudno la unay, Uncle. Ay, ninanang ti sumungad, Uncle. Urayan yun ditoy. Tada kayo mutin ti makaamong agsarita. Ay, si kaamagayam ti lumabas, Erica. Ay, dumagas ka pa, tagkapi ka. Agkapi ka, kunak, no, saan ka nga agdardaras, Ay, pasensya kayon. Ngam adda na patag-alakad ko itante. Ay, kasta ka day. Intun maminsan tungaruden, Ay, gayam. Nabuyak ti vlog mau nga inpus mau. Kagyaman unay ititulong nga inted mo iti kabsat ko, Ay, awan anyaman nanti. Pagayatak ti tumulong kadag iti marigrigat. Ni Apo Diyos ti mangsubad iti kinaimbag mo kada kami akailiyam. Di kay madanagan nana. No adda pa'y sumaro no ablag ko, da kayon tumatik ka. Ay, imsanin. Umanayin tinaitulong mo iti kabsat may. Ala, agpatuloy ak nga rudan, nana. Alawain, tapno di ka mataktak. Agan-anad ka iti papanamuain. Ay, nawaw. Apay nga yakastoy. Tiyan niya, bakit? Kitaam atin, post ko vlog ko lakay. Ti video mo't day tayo dinagiwaras kay titulong dito lugar tayo. Mingmingam ngamin anasaya at lakay. 3 million views. Ay nawaw, congratulations, bakit? Adumot nga rin tinagbuya ano kasta? Ngam kitaam numano ti income ko. Yakmat kabisado na kita. Ayan ti income mo dita? $5.04 lakay. Day talang kit day, kat million views matan ti video. Pagyamanam kit di taure basit kat adda. Ngam saan mat nga rod nga umanay dayta. 1% lang itigastos ko dayta. Anya? Nababalaunay ta $5. Dakkel ti puunak iti daytoy vlog ko. Plus tangdan pa iti videographer. Kan bayad ti oras ko nag-edit. Iso asaan ka mabindisyuran takas tamad gayam ti kapanunutam. Makapasara talaga. Naimbag kumamit no nagsubli ti puunak. Saan mat nga rod? Talaga alugi no kastoy laang. Anya jay nadamag ka, maipapan ka ni Erica. Dayan, anak ka.
Nalugi ka no, nanang. Ay nawaw, kasanong ay analugay. Nabasak ti post na iti Facebook, kat nalugi ka no tinaudi a vlog na. Ta $5 laeng ti bayad ti 3 million views a video na. Kat dakkel ka no tinagastos na kadagiti groceries, kun bagas nga inwarwaras na. Nadan, kita man ti post na, anak ko. Ngawanan nanang, in-delete na. Ta inbas damot piman iti comment section. Ado ti nag-comment, pagkukwartaan na kano, dagiti pada tayo marigrigat. Dakas ti intensyon mo, kun kuna dagiti followers na nanang. Paingamin mo nag-post pa'y laeng iti kasjay iti Facebook. Dayta nga rod ti kamali na nanang. San mo't kit di adakas no kayat na ti agsweldo iti dakkel iti Facebook. Saan ko man nag-post iti kasjay nanang? Ay, piman may. Apay adi ka mangan. Anyat orasan bakit? Sana ka mabisin. Ay nawaw, kat no itay agsapa pa'y adi ka nang nangan. Di nakman pakibibiyahan si ka, Joel. No apay ngamin nagpost ka pa'y lang iti kasjay. Lugi ak lang aruden, kasta pa'y lang matibagbagam. Panunutem kuma nga uray lugi ka. At least, adamot na tulungam akalugaran tayo. Anya ngay man, tisukat ti banlog ko. No tumulong ka si pupuso. Di mo naman nga da kasukat ti itulong mo iti pada matao. Iso siguro, $5 lang ti bayad ti video. Tadakas mo't nga ti intensyon mo. Kaya't mula nga pagkwartaan ti pada matao. Anya ti gagaram dayan. Ay, umay kalaang mo't kumustaan, Mare. Ay nawaw, saan ko kasapulan dayta? Ala, si kakit di mo't, Mare. Amok anya ti pagdaldalanam ita. Di ka matanagan? Ta sa anak nga imay tapno katawaan ka? Agin ka mo't dita? Ay, saan, Mare? Nadalos ti konsensyak. Agistorya ka lata, ta dumngagak, Mare. Tsaka mo na niya ti aramidik, Mare. Nagsi-unfollow dagiti followers ko iti Facebook, Mare. Di bali lata, Mare. Masukatan to lata ka di. Ngam sayang dayjay, Mare. Mare, nadismaya lang ti dadduma iti kasjay nga in-post mo. Isu nga, in-unfollow da ka. Mabalin pa'y mo't, Mare. Mabalin pa'y abumawi ka. Imposible mapasamak dayta, Mare. Awan ti imposible, Mare. Adalata mo tinabati a followers mo. Naksayan laeng Mare. Angam, awan ti pagdanagam. Ta sigurado manayunan tumanen. Entun sumaruno, liklikam ti mangi-post iti kasjay. Tapno saan panunuton dagiti followers mo, adakas ti intensyon mo. Nanganan ni Mari Erika, Manong Joel. Agyaman unay ken ka, Mare. Agyaman temay ka. Uray kasaro kat napalagaan mo tirik na ni bagat ka. Ay nawaw, awan anyaman na, Manong. Gayem ko ti asawam, isungay mayak. Naimbaglangan, tad na gayem akaskan ka. Si kakit dimot, Manong. Bulaan nakmanen. Pudno ti ibagbagak, saan ka bulbulaan? Alawanan, Manong. Sige, hagpakadak mo tun Ta sigurado, or-orayan nakmot ni nanang ijay balay. O sige, agan-anad ka, Mare, ha? Kat agyaman nakmanan iti oras mo. Kumusta nga iti kumare, anak kaw? Ada ijay balay da nanang. Madlaw anay stress. Ay, si mait. Kamali nga min ti inaramid na nanang. Nag-post pa'y laeng mo't ngamin iti kasjay. Sa makidig anala daw ti amin anak ko. Mabalin pa'y mo abumaway. Kastamot laeng ti inbagakken ko na itay nanang. Bareng malawlawagan ti panunot na. Sigurado na-stress dayjay. Ta nalugi kat nga rod. Inbash pa'y dagiti followers na iti Facebook.
Naksayan pa iti followers na. Ay, kabareng no makarecover manen ti kumarem. Tauray no kas jay kasilata jay tao. Anya ti kunam bakat? Husto tinaybaga ni Mari dayan kanyak lakay. Saan pa'y anala daw ti amin? Anyat kayat maasawan? Ituloy ko man ang ti agplag lakay. Mayatan tirik nam. Uwan lakay. Uray naksayan ti followers ko. Uray nalugi ak. Maanusan, tanagkamali ak ngamin ngagpayso. Nagipusak ngamin iti negatibo. Nupay kasta tinapasamak. Ituloy ko lat ti tumulong. Ipakita ka nagbalbaliw akon. Tapno saan amadismaya dagiti followers ko. Tapno di da ibaga adakas ti intensyon ko. Kan peke ti panagtulong ko. Kasta ati mayat a mindset, bakit? Inton sumarono. Tumulong ka si pupuso. Tapno dakkel man wano basit ti ibayad ni Facebook iti videos mo. At least naragsak ka. Daamom nakatulong ka. Husto ka lakay. Nalagan itirik na no tumulong ka iti padam a tao. Asaan ka amang namnama iti anyaman a kasukat. Ay, nawaw! Di mo namnamaan nga ada kasukat ti tulong nga impaay mo. Tapno awan to ti pagsakitan tinakam mo. Nalaglag ang tirik na no titulong kat naggapo iti puso tayo. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.